Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kezingkeu zie 2 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Mumbai Nagpur gu police control room ge helui chimakme ne call tew wang lu ze Indiaram gu Bollywood actor Amitabh Bachchan zai Dharmendra, zai Indiaram ge kelagi kaksangbe peu Mukesh Ambani ze deichat nu lei penui ki gene ze acheu kakedung de lei ze sa lei. Chipau ziegene chuna Mumbai Nagpur policeme mâ nting kesang ze la lei ze sa lei. Zaine call tew wangme ne rang lei ze officialme ne sa ze chuna mina siame hangkai mengeu riame gimi hereime ruak cham chambe tei lu ze Dadar Mumbai ge wangchang ze la de lei. Mumbai city ze nggi ra hangge zeu ze du kacheu de lei. Zai Nagpur police station gu control room ge call wang lube changge kelo ze Indiaram Mumbai gu policeme dage Nagpur policeme ne pau gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Mumbai city ge pebâm sangne ge bomb tew kammebe kiangna bomb squadme bau ne bomb ramme ze daige kai mei kacheube peu ra gu lei ze du sa lei. Zaine Manipur Tamenglong District Tenjang kelo ge tat tibe kena keu zie 28 tingkum 2023 mai ge tew ze kamneube kero drugs kateleube benai reheuchi kateleube poppy plantation helu tew gai ze bambe 40 acre riagum ze tew kansia de lei ze sa lei. Zaine Manipur Tamenglong District gu policeme zai Forest Departmentme ne Tenjang kelo ge ai tew ze kamneube kero kateleube helu dei kansiabe luage Tenjang kelo ge mina hang 30 riagumme volunteersme, Women Society lam gene zai civil bodies lam gene kangga de lei ze kacheu lei. Zai ai helu dei kansiabe runne mak ze helu gu kahaki medai du ruto ni de lei ze sa lei. Zaine Tamenglong District Tenjang kelo ge ai tew ze kamneube kero kateleube helu dei kansiabe mai ge Senapati gu policeme ne Kamson kelo ge ai tew ze kamneube kero kateleube helu pampaupeu ze du nim de lei ze kacheu lei. Zai pe zi zene RS Timon zai pe tingkum ze 38 kau lei ze sa lei. Zaine Manipur ge Assistant Professor hangge mina hang 190 nang lei ze post ze acheubeibe ziegene exam kaime candidateme Government College under the Department of Higher and Technical Educationme ne Government of Manipurme je penui exam kaibe gu result ze kelo ze lia gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Assistant Professor hangge exam kaime candidateme ramme pebaume ramme ne aipau lam ge result ze kelo ze lia gai ra hangge demand tew ze ki ze keleubeibe ziegene Manipur Legislative Assembly session bam mai ge Education Minister Th Basanta Kumar ne sa ze pending bambe ai Assistant Professor hangge Dhanamanjuri University gu za lia gai gu de lei ze kacheu de lei. Kagene ai Education Minister ne State Government College hangge ze mina hang 190 post nang lei ze Assistant Professor hangge kacheube lam ga lia ma lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge ai Assistant Professor hangge Government College hangge mina hang 190 gu post exam kai dibe ze tat tibe hechitkeu hezie 21 tingkum 2021 kum ge exam ze kai di ku de lei ze sa lei. Zaine ai Assistant Professor hangge exam kaime ramme chuna ria tingkum kum 1 ze pa mpi chang di ze penui gu result lia mak ridibe ziegene penui ne kelo ze State Governmentme je ai Assistant Professor hangge exam kaibe ze result ze kelo ze lia gai ra hangge demand tew ze kie de lei ze kacheu de lei. Zai ai Assistant Professor hangge penui exam kai lube ziegene mâ kedabe tabam ramme ze du peu mak ze bam ziegene penui gu career ze tew nsia ra hangge chang gu de lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland Board of School Education, NBSEme ne henai kum tingkum kum 2023 Nagaland ge class 10 HSLC benai class 12 HSSLC examination 2023 gu bamrabe mai ze lia gai ze lamui de lei. NBSEme ne mâ nsa pau gaibe chai sui ze Nagaland ge class 10 HSLC gu exam ze kezingkeu hezie 10 gene kezingkeu hezie 22 ria bam gu lei ze cheu zai class 12 HSSLC exam ze kezingkeu hezie 9 gene kezingkeu hezie 31 ria bam gu lei ze sa lei. Zaine NBSEme ne sa ze Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 class 10 HSLC ge exam kai ramme mpuimi zai mpeumi chakam gai dadege pelane tew ze mina 24,361 lamui lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage mpeumi ze 11,197 la lei ze cheu zai mpuimi ze 13,164 lamui lei ze kacheu lei. Zai exam kai rabe hi ze tingchu 8:30 gene tingna 8:12 ria lei ze cheu lei. Kunta kakena exam ze kai gu zai chige pass mark ze rengeu lei ze sa lei. Zaine class 12 HSSLC Nagaland ge henaikum tingkum kum 2023 ge exam kai ramme pelane tew ze mpuimi zai mpeumi chakam gai dadege 16,000 ze mina 804 lamui lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge arts stream ge exam kai ramme mina 12,431 lei ze cheu, zai commerce ge kai ramme mina 1,214 lei ze cheu, zai science gu stream gene exam kai ramme mina 2,439 la lei ze kacheu de lei. Zai class 12 gu ge exam kai ramme mpeumi zai mpuimi chakam gai ze mina 16,084 bambe ruagene mpeumi ze mina 7,612 la lei ze cheu, zai mpuimi ze mina 8,473 la lei ze kacheu de lei. Zaine class 11 ge kaketeime gu promotion exams du HSSLC class 12 gu exam kai mai kezingkeu hezie 9 gene kezingkeu hezie 31 ria class 11 gu promotion exams du bam gu lei ze kacheu lei. Zai exam kaichu rabe hi ze tingna nchat 1 gene hegî nchat 4 ria lei ze sa lei. Zaine Assam ge tribal Christianme mina hang 100 ria gume Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne mâ i rabe lam ge ketei zun gai dai beibe ziegene Hindu tew de ra hangge peu gai kakedai de lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Morigaon District ge Tiwa populationme ze penui gu identity zai culture ze teimi zai tei nting ze bam ra hangge penui sie sau lu tat tibe Christian tew dime ze du kiam gai dai beibe ziegene chuna Tiwa populationme Tiwa hezatme ramme Morigaon District ge mina hang 100 ria gume Hindu tew dai ra hangge penui tingtie tew ze bamme sie tew dai ra hangge peu gai kakedai de lei ze sa lei. Zaine aize Assam Morigaon District ge wangchangbe ze Jur Singh Bordoloi, the General Secretary of Goba Deo Raja Raj kacheubepeu ne Morigaon District Jagiroad area ge Bhasha Sanskriti Aru gu program ze organize tew ze letkaibe gene wangchang gai ze chige mina hang 43me zai kelak 11me Christianme Hindu tew dai ra hangge peu gai de lei ze sa lei. Zaine Goba Deo Raja Raj Parishad ne sa ze chuna Christianme ramme Hindu tew dai nime leine ze Christian tew dai mak ra hang du hat kai de lei ze du sa lei. Zai Assam Kamrup District ge mpuimi mina hangkat ngkakchaibe lam gene school principal ze chuna nîm ni lei ze kacheu lei, Assam Kamrup District gu. Zaine chuna nîm nibepeu ze Assam Kamrup District Kalatoli Kadmi Anchalik Senior Secondary School gu principal lei ze kacheu lei, zai pe zi zene Rafiq Alam lei ze sa lei. Zaine chige chai dibe pui mpuimi leisiname female studentbe zi Helmina Begum ze tattibe keriekeu zie 7 tingkum 2023 mai ge perunne pechu deichat ze tewneube tew ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai mpuimi leisiname Helmina Begum chai dibe chângge pe kibaume ne pe gu school gu principal ne pechu dei keleu beibe ziegene chai ra hangge ningpatbe hangge nnum gai lu ze policeme dage FIR ze kai gai de lei ze sa lei. Zaine policeme ne sa ze chi school gu principal ne chi Helmina Begum kacheube pui ze dei kakeleube runne mak ze pe gu school ge mina hang medaime ze du dei kakeleube case ze la lei ze du sa lei. Aigene namai kezingkeu zie 2 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.